Selamat datang di Jejak Harian Arif. Dan pada kesempatan kali ini kita akan flashback tentang bagaimana pergi jalan-jalan bersama dengan guru senior ya, bahasa Indonesia Pak Arif, Pak Effendi di PKN, Bu Emi di matematika, dan Bu Loli di kesenian ya. Kami jalan-jalan bersama siswa, tapi karena terlambat datang ya, Arif sendiri terlambat ya, dan ikut dengan mobil Pak Pen. Jadi di sini selama perjalanan kami seru-seruan ya, sambil tertawa mengenai kegiatan selama di perjalanan. Yuk kita simak video berikut yang merupakan perjalanan kami selama di jalan ya, mulai dari Bukit Tinggi menuju ke arah Singkara ya, lewat dari dan di situ tertawa dan juga macam-macam lah di dalamnya. Dan satu momen yang luar biasa, bisa satu mobil dengan guru-guru senior. Dan jangan lupa untuk ikuti terus Jejak Harian Arif ini untuk sebagai pengingat, apapun kegiatan kita bisa menjadi hal yang luar biasa untuk kita nikmati. Aku orang di sini ya. Apa tah ibu dia? Sudah. Ini dah naik tu di bawah. Wah, bisa bete. Cuma nggak ada Papua. Onde mantap. Kowe isi pisang ngone. Onde mande. Iya, ada tanggal ni kan? Ambil dia. Onde. Tadi dia ajak pindah ke Madinah muah. Awak dah salah. Paling orang itu. Lama ya Bu ya, masih panas-panas ya. Menu pertama hari ini bersama Oh, dia ada ni juga. Aku orang di sini ya. Apa hati dia? Apa tah ibu dia? Sudah. Ini dah naik tu di bawah. Wah, bisa bete. Cuma nggak ada Papua. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I
Ya, demikianlah keseluruhan tentunya pergi jalan-jalan bersama dengan guru senior, dan juga siswa pun menikmati jalan-jalannya selama pergi ke masing-masing tempat ya, dari kebun teh sampai ke Padang hingga senja sorenya, dan pulangnya dengan keadaan lelah tentunya. Jangan lupa untuk terus ikuti jejak harian Arif, dan terima kasih yang udah subscribe. Mudah-mudahan banyaknya video-video seru lainnya yang bisa dinikmati bersama-sama. Jejak harian Arif tak berhenti sampai di sini. Bye bye.